Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе 8 лагьай октябрдиз райондин идарайра, аялрин бахчайра, школайра лезги чӀалан йикъан сергьятда аваз лезги диктант кхьена. ЧӀал кӀанарунин мярекатда школьникри, муаллимри, аялрин тербиячийри, культурадин работникри, райондин идарайрин ва администрацийрин къуллугъчийри иштиракна. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова тотальный диктант Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин маканда кхьена. Гьуьрметлу тамашачияр, и диктант кхьинай гьазурнавай репортаж гила чна куь фикирдиз гъизва. Гьуьрметлу районэгьлияр, квез виридаз малум тирвал, чи районда 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз малумарнава. И лишанлу йикъаз талукь яз чи райондин школайра, библиотекайра, ясли-бахчайра хейлин кӀвалах кьиле тухванва. Къени чун гьахьтин са мярекатдиз гьазур хьанва. Къе чаз кӀватӀ хьанвай чи чӀал кӀани, чӀалаз гьуьрметзавай, адаз къимет гузвай, адаз икрам ийизвай юлдашар школайра ва гьакӀни маса аялрин бахчайра ва маса идарайра кӀватӀ хьанва. Къе чун вири сад ийидай, лезги чӀалал рикӀ алай инсанар агудай сувар я. Квез сад лагьайди и сувар мубаракрай, кьвед лагьайди квез еке агалкьунар хьурай и къенин мярекатда. Тотальный диктант лагьайла, им саналай еке гзаф ксари иштиракзавай мярекат лагьай гаф я, гьахьтин диктант я. Гьам квез кӀелун патал чна гаф гузва Агъа СтӀалрин Къазмайрин школадин дидед чӀаланни литературадин муаллим Фатахова Эльмирадиз. Буюр, гьазур хьухь. Виридахъ агалкьунар хьуй, ша башламишин. Салаватдин дереда. За текст кӀелзава, куьне дикъетдивди яб це. Салаватдин дереда гад я. Ина гьамиша ван-сес ава. Йифиз и дереда вацӀун чархарик ван кутуна жеда. Ахпа жуьреба-жуьре вагьши гьайванрин гьарай-вургьайни кими жедач. Юкъуз ина къушарин манияр, гьараяр, уьфтер кӀани кьван къалин я. Чархарин кьилелай къудратлу суван яцари, хаталувал малум хьанмазди, нерай уьфтер яда. Ина сикӀери шел какахьай гьараярда. Гишин жанавурри ажугълувилин гили къувар яда. Суалари ара датӀана къариба, амма хуш уьфтер яда. Луж-луж хьана, хъветер рахада. Ара-ара чархарин кӀани рагъул алай хъипи севери мурмурар ийида. Чархарин серинрив дагъдин чӀагъарин лужари, цел алай хьиз лув гуз, чпин гьарай-вургьайни худда твада. Заз тӀвар-чир тахьанвай бязи гъвечӀи нуькӀвери акьван къати ванерал манияр яда хьи, абурун ванер дередавай лап кукӀваз хкаж жеда. Им къурхулу, амма гзаф къариба, тӀебиатдин гужлу дем, рикӀиз хуш дагъларин гимн я. И дереда жуваз жуван ван къведач лугьудай дагъвияр гьахъ я. Гатун са юкъуз зун кӀамарилай, куьлуь вацӀарилай, дар-зарар гайи жигъирилай элячӀна, халкьди зулуматдин цӀар тӀвар ганвай, дагъларни аранар какадарзавай рекьел акъатна. Им Салават дередин юкь я. Идаз дагъларин хаталу, заваллу къапуярни лугьуда. Инай фенвай рехъ дугъриданни гзаф хаталуди я. Ина дагълар ацахьун, маргъалар цӀуьдгъуьнун, муркӀар гатун, ибур гьар юкъуз кьиле физвай адетдин агьвалатар я. И хаталу жигъирдилай элячӀдайла, цин кӀаник жедай секинвал кӀанда. Зулуматдин цӀар рекьин тӀвар я, гьавиляй кхьидайла куьне фикир кхьида, са подсказка ийида за квез. ГатӀудани чна? Салаватдин дереда гад я. Салаватдин дереда гад я. Ахтармишзава. Салаватдин дереда гад я. Ина гьамиша ван-сес ава. Ина гьамиша Къе диктант кхьиз атанва райондин администрациядин къуллугъчийрин еке десте ва гьабурук квазва чи хуьруьн майишатдин управленидин начальник, вуч илимрин кандидат я Мегьамедзагьид Мегьамедсадикьович. Пуд лагьай йис я чна лезгийри лезги чӀалан диктант кхьизва. Квез аквазва жезвай дегишвилер. Чи инсанри гзаф иштирак ийизва ихьтин мярекатра ва и кӀвалах неинки са чи районда, гьакӀа лезгияр яшамиш жезвай Россиядин Федерациядин маса шегьеррани кьиле физва. Куь фикир чаз чир хьана кӀанзава, вучиз ихьтин мярекатар тухузвайди ятӀа, гьадан чарасузвал квекай ибарат, куь фикир? Ну, гьелбетда, къе и диктант кхьида лагьана и кӀвалах организовать авур вахтунда инал диктант кхьиз кӀанзавайбур, ибурун кьадар лап самбар тир. Даже и залдиз атана ина гьакьзавачир чкаяр авачиз. Ну, диктант кхьин, гьелбетда, адан мана-метлеб язва жуван хайи чӀал, лезги чӀал, гьам рикӀел хуьн. Им яш хьанвайбурини, жегьилрини вирида и кӀвалах, гьелбетда, иштиракна кхьена кӀанда, и чӀалаз гзаф фикир гана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, эгер чӀехибуруз, диде-бубайриз лезги чӀал хъсандиз чин тийиз хьайитӀа, акьалтзавай чи несилдизни гьа чи лезги чӀал чир жезвач. Диде-бубайри чпин веледрал галазни кӀвалах кьиле тухвана, лезги чӀал чирун, жуван дидед чӀал чирун паталди, чи акьалтзавай несилдиз чалайни хъсан чи хайи чӀал чир хьун паталди тухузвай мярекат. Ина къе чна вирида атана иштиракна, диктант кхьена, диктантдиз гила къиметни гуда комиссияди. Килигин чун гьикӀ гьазур ятӀа. Гьуьрметлу тамашачияр, къе диктант кхьиз атанва райондин администрациядин терроризмдиз акси комиссиядин кьилин пешекар Юзбеков Юзбек стха, гьам, чаз чизвайвал, вучни кхьинрал рикӀ алай кас я, шиирар кхьизвай кас я. Юзбек стха, куьн атанва къе и диктант кхьиз, лезги чӀал вилик тухуз, гьам хуьн патал, чи несилриз кӀанарун патал. Куь фикирар чаз лагьана кӀанзава и месэладай. Къенин юкъуз зун атанва иниз диктант кхьиз. Чи районда кьабулнавай къарардалди гьар йисуз чна и муьжуьд лагьай йиниз, октябрдин вацра, кхьизвайди диктант. Къе атана кхьена диктант. Заз лугьуз кӀанзава виридаз, жуван диде хайи чӀал чир хьана рикӀелай алудун кӀанда са чӀавузни, хвена кӀанда гьамишанди. Эгер чна лезгидалди кхьиз, лезгидалди кӀел тийиз хьайитӀа, мумкин я чи чӀални зайиф хьун. ГьакӀ хьайи вадеда за вири рикӀ алай лезги чӀалал, лезги чӀалал гьуьрметзавайбуруз, гила атана агакь тунвайбуруз или къведай йисуз атана иштирак авун тӀалабзава. Куь фикирдалди, диктантдин тема, гьадан четинвал гьи дережадин тир? Ну, четинвал, гзафбуру лезги чӀалал кӀелзаватӀани, сабуруз чизвач кьуяр, хьуяр, гъуяр, гьуяр, чӀуяр, тӀуяр. Вот, гьахьтин абур рикӀелай алат тавун паталди, чи лезги алфавитди абур гафар дуьз кхьин паталди. Гьадалай гъейри грамматикадин, пунктуациядин месэлаярни ава, заз чиз гзаф гьахьтин шейэр квай къенин текстиник. Ну, гьахьтин абурни квазва къенин текстиник. Анал вичин запятой эцигдай чка, вичин восклицательный знак эцигдай чкаярни авазва, но кӀелдай вадеда ана уже чир жезва, гьинал эцигна кӀанзава запятой, гьинал эцигна кӀанзава восклицательный знак. Куьне диктант куь фикирдалди гьи къиметдал кхьена? Ну, жува шиирар кхьизвай касдиз килигна, наверно, муаллимвиле кӀвалахначтӀани, жув муаллим ятӀани, ну, кьудал, наверно, за кхьена. Агалкьунар хьуй. Сагърай, чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, чна исятда диктант кхьена акьалтӀарна ва зи суьгьбетчи язва райондин лезги чӀалан муаллимрин ассоциациядин председатель Гуьзел Алиевна Межидова. Гуьзел Алиевна, гьикӀ фена мярекат, текстдин патахъай чаз куь фикирар лагьана кӀанзава, алатай йисуз килигайла и текст заз са тӀимил кьван четин акуна, автор вуж ятӀа ва и мярекатдикайни куь фикирар. Чухсагъул. Къе чна лезги чӀалаз йикъаз талукьарнавай тотальный диктант кьиле тухвана. Тотальный диктантда аквазвайвал, йис-йисандавай иштиракчийрин кьадар артух жезва. Къенин тотальный диктантдани 50-ав агакьна чи райондин эгьлийри иштиракна, Вирида еке ашкъидивди чпин кӀвалахар тамамарна, чна гьам акьалтӀарна. Текст хкягъун дуьшуьшдин кар тушир, ам Къияс Межидован эсердай къачунвай са чӀук я. Эсерда, гьелбетда, чал гзаф и тийижир гафар, четин, сад лагьай сеферда гьалтзавай гафар гьалтна, са кӀус кьван четинвални авай текст тир, амма ам хкягъун дуьшуьшдин кар туш, алай йисуз Къияс Межидован 110 йисан юбилейдиз чун гьазур жезва, гьам къаршиламишзава. Гьадаз къаншардиз чна им хкянавай текст тир. Гьелбетда, чаз аквазва чи Къияс Межидован рикӀни тӀебиатдал гзаф алайди. За фикирзава, и текст кхьейдалай гуьгъуьниз чи кхьенвай иштиракчийрини, чи амай школайра, чи идарайра кхьенвай диктантар халкьарини и кардиз фикир гудайди ва гьабурун рикӀни тӀебиатдал, гьайванрал жедайдак за умуд кутазва. Им мад вуч лагьай чӀал я, чи хайи лезги чӀал девлетлу я вири гьар жуьре гафарал. Чаз ван тахьай гафарни къе ван къвезва лагьайла, им идал чи са тӀимил кьван фикирлу ийизва. Чун генани чи чӀал ахтармишуниз, генани гьам дериндай чируниз чун мажбурзавайдак чна умуд кутазва. Нариман Шамсудинович, квез за къенин югъ мубаракзава, къе чи лезги миллетдин сувар хьиз я чна лезги чӀалан тотальный диктант, вири лезгийриз талукь диктант кхьизва, кхьенва. Куь фикирар чаз чир хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа куь и кӀвалахдин вилик квай кас я, гьам вилик тухуз алахънавай ксарикай сад я, пуд лагьай йис я чна и мярекат кьиле тухуз. Гьадан географиядикай, гьадан фикиррикай, макьсадрикай лагьана кӀанзава. Чухсагъул, гьакъикъат язва, пуд йис я чна тухуз лезги чӀалан югъ. Гьам къанун-къайдайрал амал авуна сувар яз хкянава, и югъ 10 лагьай октябрь хъсан югъ я. Амма къенин диктант тухунин, къе 8 лагьай октябрдиз тухунин вичин себеб язва, 10 лагьай октябрдиз инсанар кӀвалера ава, абур инжикли тавун патал чна вири чи районда карханайра, идарайра, чирвал гузвай идарайра тухванва ихьтин диктант. Гьелбетда, 10 лагьай октябрдиз суварин юкъуз чна вирида онлайн къайдада тухуда, компьютерар, интернетар ишлемишна, ФЛНК-ди тешкилнава. И сувар са чи райондин сувар туш, чаз аквазва, амай районрини кьабулнава, тестикьарнава, чпин анра 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз малум хьанва. И кӀвалахдал чун лап шад я, вучиз лагьайтӀа чаз мад мумкинвал жезва чӀалан, дидед чӀалан дерди-балаяр хкажиз, гьадаз фикир гуда, гьадан вилик квай месэлаяр гьялун патал, чпин фикирар, меслятар, баянар гун, им чаз дуьз аквазва, им хъсан кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа чӀал хуьн чи виридан вилимжи буржарикай хьана кӀанда. Эгер чи девирди, исятда авай девирди акьалтзавай несилдилай гатӀунна, та яш хьанвай инсанрилай хкечӀна и месэлайриз фикир тагайтӀа, мумкин я са 50, 60 йисалай чӀал амукь тавун. Гьаниз килигна им лап важиблу месэла тирди чаз аквазва, чи идарайрини, карханайрини квелай гатӀунна, чкадин телевиденидилай гатӀунна, вири идарайри зегьмет чӀугвазва, чухсагъул, аферин, образованидин идарайри, культурадин маканри, библиотекайри, вири-вири хуьрера кӀвалах тухузва, и кӀвалахдал зун рази я. Амма вилик квай месэлаяр амазма, къе диктант тухванва, гьадалай виликай юкъуз чна жуьреба-жуьре акъажунар тухванва, аялрин арада, инсанрин арада и чӀалан месэлайриз талукь яз. Акъажунар кьиле физва, им са 10 лагьай октябрдал жезвай мярекат туш, им гележегдани жеда, чна конференцияни тухуда. Яни чи вилик квай месэла, чи план кьабулнавайвал чна тухун лазим я. Адахъ галаз сад хьиз лугьуз кӀанзава, къенин диктант тухунин себебни Къияс Межидован юбилей 110 йисаз талукьарнава, гьадан гьиссерай хкянавай са чӀук я. Хъсан вири вичин истемишунар, орфографиядин, пунктуациядин, вичин вири месэлаяр вилив хвена малумарнавай текст я. Им тухванва, ина тухванвай гьар жуьре карханайра атанва, атанва маса райондайни иштиракчияр, и кӀвалахдал чун лап рази я. Чухсагъул квезни, аферин, баркалла иштиракнавайбуруз. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи диктант кхьинин межлисдиз атанва Кьурагь райондин Штулри хуьряй Шамил Жамалдинов, гьам къе иниз атанва, чун шад я, квез хвашгелди, Шамил стха. Къенин мярекат чӀал хуьн патал тухузвайди я. Квевай вуч лугьуз жеда, куь районра, куь патав авай хуьрера и месэла гьикӀ ава? Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Гьелбетда, адет хьанвайвал, Кьурагь райондани и мярекат гьар йисуз чӀал хуьнин гьа и диктант кхьизвайди язва, саки вири мектебра кьиле физвайди я. Къе кьисмет хьана зун къуншидин кӀвализ, къе къунши райондиз, чна инал диктант кхьена виридахъ галаз. Гьелбетда, мярекат лап вини дережада аваз кьиле фена, Заз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава гьам тешкилайбуруз, виридаз сагъвал гурай. Шамил стха, куьне лагьана, куь райондани, куь ихьтин высшее образование авай инсан я, муаллимвилин институтда кӀелнавай кас я, чӀалан месэла квез мукьва тир чаз аквазва. Квевай гьихьтин шиир исятда садлан куь фикирдиз къвезва къенин йикъан ихьтин мярекатдин сергьятра аваз? Гьелбетда, Низамудин стха, чӀал хуьн им са мектебра авай муаллимрин кеспи туш, им гьар са лезгиди, зун лезги лугьузвай гьар са касдин кьилин мажбурнама я. ЧӀал хуьн, аялриз, иллаки аялриз чӀал чирун, кӀвале лезгидалди, михьи лезги чӀалалди рахун. Гьелбетда, эхиримжи вахтара чаз аквазва и кӀвалах инсанри аннамишнава хци месэла тирди ва яваш-явашдиз гьа кӀвалах виликдини физва. За чиз ихьтин хъсан михьи кӀвалахда чаз Аллагьдини куьмек гуда. ЧӀал хуьн виридан буржи я. Гьелбетда, къенин мярекатдихъ галаз кьадайвал шиир гила куь рикӀел аламатӀа, са кьве йисан вилик чаз чи Седакъет Керимова ваха кхьенвай «Чун лекьер я» лугьудай хъсан чӀал авай тир, лап руьгь хкаждай гьахьтин гимн лагьайтӀани жеда лезгийрин. За гьам исятда фикирда амаз хьайитӀа лугьуда квез. Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз, гьич чӀалагъан лагьанач чаз цава рам авур. Я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хъваз гьазур. Чаз садани тӀиб лагьанач вилерни кваз ичӀи, мичӀи, я садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач вичел кьару, такабурлу, ингье ажуз дакур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Лекь лагьана чаз вирида кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини тамарин чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чӀалагъанни муьчӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялдиз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек, чилин винел гьар са чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итимвилихъ гелкъвен герек, гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Сагърай.